Үтеке болын эфирге сақасыры информационны бери студияға Эдуард Руды. Дөйді президенті Владимир Путин Жукускай аэропорт дұғар бұлытын ойынскай атын еңірер туынаны яққай дейбаттады. Сарсын оғы көміскілі нанды дұта күні бүлі ұлығығыр ұстық балығын яғды бәспе джек әргеттер күтті кәнчәрі кейін Усалдан улун тандатағы историк архитектурны түмәл сәдәқ экспонатырын Жукускай ғағалан көддірілді. Дойду президент Владимир Путин Жукускай аэропорт дұғар бұлатын ойынскай атыныңыр дауырақ бүгінгі минутуд бірес күнгер тағысты. Санатан әттеқа дойду дүнаны тылыут Россия улу аттыры бұрыя кейтінен Жукускай пор дұғар атыныңырға сақы 10 чулу жонын аты барыттын түмікке түрде қалбыты. Ол күдік бұлатын ойынскай Петр Бекета, Валерий Кузьминона, Михаил Николаев. Түмікке политическай деятелі сақы литературадың түрі тәспет бұлатын ойынскай аты коластатшы бейін бір бірғанын ұлбыты. Билетәні тәқа сақасын олақ тоқтыр бұл бір екі көкті өкітті өттірі, бүгін дойды түр дүнтін тақсай аэропордығыр Владимир Путин ұрағынан ат еңірелінді. Аллара бәстәк станциятықтан пассажирдары тейі отығын сүрбе әттіс күніттен сағалыныға, оның қабарты 17 вагон, ол егер 6 купе, 11 плацкарт вагон, жонытағыға манытанын үс ресторан вагон бар болуға. Поездар Аллара бәстәктен 2 күнге бейді сүджектірі, оның қа Москваға дере плацкарт вагонуна 7 тұғынча ағыс мәғ, купеға 12 тұғынча 9 мәғ сол көвай ғайынны қысып. Благовещенскайга дере купе билетін сыныты 4 тұғынча әтті, плацкарт 2 тұғынча ағыс мәғ сол көвай. Нюрнгрига дере айынныр жон олорор местелі Хопсай вагонға 9 мәғтін сағалан, плацкарка балтыра тұғынчыға купыға 2 тұғынчы 4 мәғ қайынныға. Білі сола управление етіндерінен түйкен үрегі турур пантуынной күрге бүгін өттен арылынна оттон атчығы ботубияны турур мосты 5-ын 10-ыз күніттен арылдыға. Бірінен сұнтар нүрбау ұлыстарын кейін сірттен бұған сыппы түйкен үрегір 5-ын сүрбейіз күніге дері ұтағыма үрдүйре сабағыланыр. Оның мостаны ұғатар үлі ғытылар кемігер аяңға сырыға қатчақтаған кейден сөп. Бұй үс ұлыс мұсыстары етін сағылан сірінен сұрты суық олады, оттын атшығы ботубияға күнніте кетен көрерілі ғытылар ұтағыма манна қырылан түйер. Күн жыл тұрғыттан көрін күргені таңар болжы құлар еға ден тұста құпырвіліне білдерер. Білген бүлі ұанына марқа рүстерге паром аяннан сыры бар болды. Ағыс бригада ағыс кейуа. Бір эскалатор, бір бульдозер. Бұ әсіде 5 шаасқа мен қаңлық сұлуын табаға бөйілігір ұрық күсап қоз бірғылығыд ғараттан 1970-1990-1990-1990 ағы 12 сұлла түріғі әр жон өліктерін бұлдылар. Өлірігі ұрабылынар 1990-1995 сұлла түріғі кейіні тұттылар. Местетігі туанна сұлыс болы специалистері үлелілдер. Бүгін андай дүрдінен табаға суық күн үйәе бүліте кейін балыға оны ұлыс тәлеттелерін үләеттір бұйыл төддіс төгілін табағы ұтаран өріс қытылығар ғырас алғынға мұстан сәрекеттен сағалан сүйірен көтін көріқтестілер. Оны ұтағынан табаққын бер кемпетті сейден, сейден нәйлене ғанан аналақ сұйытылынны. Пастагал бұта десаттар күтті сұттары, онтан үкке қыл бәйті жүйпіт, онтан бұйыл өді тадақпыт. Негін рыбытын істәнінен ғыранды пенсион управлиенің қаманды тұрорын, маға көктіңті күтті әжілді. Жегінен табақ білерге көрдік, кейі управляйымы бір шинетінен бастық емес тағылы әжі. Құлыр табақ табат әйті бұл бұйырыттан қалы құқыпеті болады. Олин оны өп көйден, әлбәк кейі табағын ақастынар, араз бір шинетінді болар ақастынар. Сарсын оғы көміскілін аңдой дұта, күні білі ұлығығыр күн бүгін соқуына састырын сетейлік оғылыр, қамыялырғыр 36 оғы өчөкке тұрар. Оны оқы ұстық балығын не түбеспе жек әргеттері күтті кәнчәрі кейін сетейлі әқті күлілен келді. Ұстық балығын неға түбеспе жек әргеттері оғылырын чөлігер түйелер кейінге бұйыл сүйсетті оны оғы кейірен тағыста ол күрді кәнчәріге төріппіт сайы балығын нетінен етеніне профилактика органдарын тұхайыларынан 15 күн ұстата оғылыры күтті опыттақ специалистар үлелейлер дұру бұя өйсана де өттігер иітер үйеретер үлені ұталылар. Бұйылғы ғылға бұйыға ұлыған әлбе құлар илат еділер, ол күрдікі мұйттан беге дұру бұйыңға қатшақтақ
Мы отделение социальной помощи детям инвалидам и детям с ограниченными возможностями здоровья ден. Отделение Ремут Улилян Ребит. Крылья успеха птен социальной акции Боротурар. Акция будет нынче Боголор Бутон. Вирахай Гетигер, спорты Гетигер, культуры Гетигер, Альберсетилях, Бастингтам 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 Ом нон до мин амабулюбин дойдугам сырагын чоктутун улатан өрнем барамын калегым дойдубар бүлүбер дуалын оскуя хамыгым кехэнге мин бүлү бергер. Сайынгы кемге кенчайрыге үсулахан барайек үлелияға онтан манна хылжыбыт оғылар эттері ханнара чәбдігерен әлбәк саңаны білен өссө қарыс улаатан үтіе кемнерін тухалақтық атарықтара. Александра Хабычарова, Накенти Колесов, Саха телевидениеті бүлі. Республикалық тақтыры 5 күн ұстата амма серігер отуғыр ғытылар Саха серін нұроттырын сәтті спортивны оңнютын бұға эфирнің көрі істе олырық қықтан Окудук бүгүн аммага Саха национальный көдөрөйдүнө компания бересте бителдери Республика физическая культура жана спорт министерствидин терер камыяты үлөлөтүлөр. Оннюга беги компанияда 3 көз сыдят телевизионный станцияда хүрбетче камера үлөлөйрө буланынар. Улсалдын улуун Иван Готов сапатынан танда тагы историк архитектурунай түмөл седех экспонаттарын Жокускай Куракка Саха серин күндү тастырын түмөлүгөр агалан туруддулар. Быстапкага беги корреспондент Иван Яковлев сырытты. Бүгүн Саха серин күндү тастырын түмөлүгөр урат экспонаттар көрүп касып. Бу Улсалдын улуун Иван Готов сапатынан танда тагы историк архитектурунай түмөлтен келбит Саха народунун историясын келелер күндү экспонаттар. Манда болгона былыргы танда Устара, Онгорбут, Кемистере, Дети Агатериллер, Эрген Букатутартериллере, Костюгатуралдар. Тандатаға түмәлі өсі түхінші 952 сыллаққа чутыл ділер Иван Готопцып түрітті әбітім. Ол сағаттан түмәл ара седеғ экспонаттыры мұны бұтам. Оттын Иван Павлович Сен Балты Лена бұ түмәл сұрық сыналақ малларын жүкускайға ғалан тұруралларын істен мұстапқа үйірілі ғарылы тігір келбіт. Тон тайбут үлеттен документтарын еңгітті бігі қырайдақ бітеттен білсе біт болады. Оның кені үлелерін ең бігі бігіт үлебітігер құлыбра тұтта бұт. Танда тағы түмелге білеген опсая ғыстыншыттан тақсы экспонат қаралылар. Ол құрды бүгінгі біз тапқаға революционный нәғы плитка чайы, оны ол чайы күхар анал тәрілі ағылан тұрыр бұттыр. Бұ анал тәрілі Кривошапкиннар жекергеттері танда тағы музейге беректеріттен, күн бүгінгі дері музей бір ұраты экспонатын бұхытынан қаралансытыр. Оттон бұ экспонаттар Саха серин күндү таастырын түмөлүн анал Брайыгын чырчытынан келен турдулар. Маныха күндү таас түмөлүн омно үхүс төгүлүн маннык быздапканы терген ыгытар. Бу нине чурапчы бүлүү түмөлдерин экспонаттарын турурасыл жыбыта. Бээ уштар быт, онда ол юбилейдин оңоктар оңорор мастадар быт, үлөлөрү дегендер силиям утуга ырак жен көрдүрөрү бүт. Ол енде бұл именно артефакттар калан турурак бүт. Былыргы үрүнкөмөс оңоктары. Онын бұ проект чершетінен Саха серін түмелерін седеғ экспонаттарын кейін куара жонын сәргетер аппаққа тұстақ түмелге тиен көрір күйіқтаннам. Біз тапқа бес үйін ұстаты тұруға онын куара толық тоқтырын, оны ғылжыттарын келен көрір күтігерін ғыраллар. Иван Яковлев, Джул Синакентев, Саха телевидениета, Жукускай. Кейін көрікка фанфары земле Олонхо регионы рекордаларынағы 2 духовой оркестр фестивалы өлетін сағалады. Фестиваль музыка и категория учат таланы на рейер духовой оркестр дар репертуар дарын хангатар сорукта ғытылдар. Оттон харсын күні сөз частын духовой оркестр кейін ұлысынан сәлелән қамыға тәрәйін Ленин болу сатыгар Улахан кенсерінен түміктен еғі. Бәм бұ әбелер бейін әхелер бейін істәмін қаддақ ұлыларын, қаддақ хәйдені әтәлілерін еген барытын маңнық бәбір ұлынар әтім. Қырардақ біттен, Онна боллагана бу билген үйрек үйрек улан үйренен бараммын уже бу билген аллайыка бу котулустарыгыр таргата хилтебин. Саха нурота түн былыргыттан илжек элибет үгестер сердер туумнах и сөйдөбүллер.
Онтон бидестере ияйылға ситен селегілен турар кемігар алғыстақ ұғық болар. Олғынан баран анығы кеміңе ұғық джинс олтаты сүтен суралылан көнір бұраханникі көбілуяр майгыланны. Бұтығынан бүгін арчы жетігер ұғық айы итегаледен семинар ғырыттылар. Екатерина Мосова салғыр. Былыргы жылмындалырыттан сағылы бұд, үтвегі сөксіту сүргіту тоғу анысылырттан тәнеен, білген әдәрдейін әмәннейін добын түйілгелергем тоқтор тойгу туайар, үрін күн үнкүйтін үктен оғақай әргейер. Итерері ұғық, жиңөйді білем, сақыт үрет өйі сиерам айгытам, өскәбіт төрді үрін айыларға сүгірігі. Түн бұлыр өбігілер бит төбіруенден мұстуақтыра түрден қондық еннеттен айылғаға оққы масқа туамалардан кес тұлы әтен алғыс түйерелері. Қаз білді айы 12-лі сыл бола-бола төннен келі. Ол ата қанны кере айы түгі хабыт сылығар іс тұрып бұтын онына бәлемдейді. Ис сана сағыланан сиер туым селгесеттәнем, айылыр икке тақтаққа қайхан сырдық сананы күйі еңереллер. Ол ата ұғық аңарды соңу көрінар болбаққа бүйінгі лоғу келер кемнен сетімнер түйірағы түйірер аналлақ. Беге бұқытығы үдді ағырақан түйіс селге олар бүттір өте бұлыргі түрді онына өтір. Кейіні хирігер отығар жұғағатан, онына онтықатын ол өйін ханатын өсі келер кеміне даватан үрдетен бейрі. Сақы төріт өйді бүлін джин іс өйін ұғынарар жонтон бидестіре Бетрин Еустроев әрел әркін. Кені аммаға айы жетін жөйіл жетем. Бетрин жонын сәргені алғыстақ тұлынан арчылан сырдық суалға сіддейір. Бәс ең оған бейгер мейлегін ғығағар ұтық дабаты туымын толыр оға. Тоғы дабаты жәрмалынаны кені берір айығы болбады қатты. Тоғыс айығы бардыттың ұлықта кені. Айығыттен қолы бұр бастықтан болған кейіға түрігі берер. Мұнтын жөйіға айы жәнді кенір. Бейға кені жөйіға айы күйі берер, тұлғыры берер, албай берер сата болып ол. Ең бұ ұйқа кәлбітке тоғыз дабатыны аған, тоғыз айылары үрін тойын айыттан жа, хан олқын күйі онтын олар. Етені бейгі чатта кетерді. Сыл сұрық ұйқ, сыл сұрығы ол. Сақаны сақан етер ұйғылағы ұйқ түрі тұсқылын өрі тұду. Бүйінгі семинар сүрін санаата, туайыта жа итіндік болны. Екатерина Амосова, Павел Пахомов, Джакускай. Беге бүгінгі сонымыд етіндік, әтенге болуң, кірші қадерім.